Marende mahita diborngin nasa sadai Roma tujulo ni Artalon liturgi 5B. Tabegema liturgi 5B. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Augustus, ikon suratanna nasa jolma ding gomgomanna. Pamilangan parjolomai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi berhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Berhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem, ala siat peparan jalan marga ni si Daud ibana. Pasurato dirina rapdohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gokma ari hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipiakon ma tu panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang nadi di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoto sada suruh-suruan manasida jala marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruani ma tu nasida unang mabiar hamu ai barita halal sniroha godang do hubuan tu hamuna parsaulian di sandok bangsoi ai nong tu buro dihamu sabornginon di huta ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan dihamu poso-poso do dapoton muna na binorhos peak di panggagatan jala topuma adong dongan ni suruh-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasi dado debata mandok. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akajol mahal moani jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana si dalaho tu si gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asadung di ida dibaritahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringot tudak danaki. Jadi sudena ung begesa longang bedo siala na hinahatahon ni akka parmahani tunasida ia si Maria dipeop dohatai sudena
jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do aka parmahani dipasangap jala dipuji-puji do debata. Alanisa suden nabi nege jalan nani ida nasida songon naong di hatahoni tu nasida ido sahatna. Damang dainang nuaing songon tadda lasni rohata majakon haluau na pinatupan itu hatta tuhita tapagalak ma lili di pesta Natal tahun wata kami ma asaro tujulun altaron laho pagalak lilin ima nama wakili parjamita naho persangapi hami amang pandita abek nego sirait. Mewakili Ketua Panitia Naho Persangapi Hami Calo Situa S. Sinaga. Mewakili Parhalado Naho Persangapi Hami Amang Situa M. Situmeang. Mewakili Fungsionaris Dewan Naho Persangapi Hami Amang Situa K. Sinaga. Mewakili Parhalado na pensiun Naho Persangapi Hami Amang Situa P. Manalu. Mewakili keluarga Parhalado Naho Persangapi Hami Inang Nyonya Sianipar Borusiahaan. Mewakili anak konni Parhalado Naho Persangapi Hami Angel Borumanuru. Hamua kadongan tanda balgani rohata makalason hatutubu ni sipalua hita jongjong mahita saluhutna laos tapagalak be malilin na di tangata tabe huhut mangendehon sonang ni bornginay.
Amang. Masuk ma liturgi paunopon. Hundul Mahita. Hatu tubuh ni si paluai, i mahagogok ni patik holong ni debata, tabege ma liturgi paunopon. Asa ditubus akan ginonggoman ni patiki, asa tajalo rurut para mau. Gabedani mahatai jala maringan di tonga-tonga di kitau. Jadi widahami ma hasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Buk asini roha dohot hasiktokan. Aiso manondo holong ni rohani di bata di Portibio. Polado anak na nasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di bana. Asa hanguluan na saleleng naleng na di ibana. Salmon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Atikpe rupa ni debata di ibana dada songon na miloko irajumi rohana kudus naik debata. Di rumah itu ingin jalan seluruh rumah di matoman. Lebih sepatu joma atau ibana jalan rumah. Joma dan
Tabi gema kor parhalado dohot keluarga.
Tujolo ma liturgi na papituhon. Dung dibaritahon haluaon na binoan ni Tuhan Yesus tu salut bangso. Ditikii ma na porsia masuk Tuhan ngoluan sa liling na. Tabigay ma liturgi na papituhon. Laos baritahon na do barita na uliyon na taringot tu harajao ni dilihat pertibion. Lao makatibda kosa tu salut bangso dungpei asaro ujungna. Ai lau salpu pesogot langit do tanaon anggo hataki dang na olo salpu. Ai ikon gabe patarbedo hita salutna sogot dijolo ni habangsa parumuan ni Kristus. Asa dijalobe hobar tunani ulana tagat dipaddagingon manang nadinggan manang naroa. Ayodo dipatupa debata humokop hita gabe dosa ibana naso tumada dosa asa gabe hati goran di debata hita di bagasan ibana. Parbehon hamu mana tama paboa nang mubaro hamuna ainu ngapola ape takke tu daling nya kahau ope sitabaon mana sahau na semparwe na dinggan jala sidawuhonoton tu api. Jadi di dok Yesus mah si halongan mudo Tuhan de batam sian nasa teatem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raja jala parjolo. Alai dosdo argani napa dua honon si hawolongam mudo dongami doso dirib patik na duodo makakam nasa patik dohot hata nipan nurirang. Martua ma napogos todi ai dinasida do harajaon banua gijangi. Martua ma na marsak roha ai siapulo do nasida. Martua mana lambok roha ai tanon nasida do tanoon. Martua mana mawas male mida hati goran ai si pabosuro do nasida. Martua mana asiroha ai sia-sia do nasida. Martua ma paroha na ias ai idao nasida do debata. Martua ma si bahet dame ai guarod do nasida anak ni debata. Martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banua gijangi. Asa manang ise na mga rupakon sada siyan akapatik na umekmeti jala dipudahon itu colma ima guaron na umekmet di harajaon banwa gijangi. Alai na mangulahon jala mangajar hossa ido guaron na balga di harajaon banwa gijangi. Ay udok matuhamu molo so adul dumenggan hati goran muna siyan hati goran yak kasih boto surat do parise dang habong otak kamu harajau banua gijangi. Alai akka odo parbui ni todi holong doho las ni roha dame doho labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon dang maralo patik dopat akka sisongoni. Teanon ni namo nangi masaluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku aidang adong naso tarpatupa debata. Amin. Kor keluarga Parhalado.
minggu mahita kapala lima rohata yang membagi berita nauli di pesta Natal tahun. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan itu hata di parsauran perpunguan pesta Natal na pinatupani parhalado rabdo keluarga. Rabdo akan tua-tuata partohonan naong memasuki masa purna bakti sadarion naing marsaringar mahatali dibata manggo hilas ni rohatai na dienet sian evangelium ni si Lukas bidu 2 ayat 15 songonon ma didok jala dinalahoi aka suru-suruani sian nasida dompak gijang masih padoham ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita sianima gabe dienet gabe unok ni perayaan Natal ni sadok na persia di tengah-tengah di bangsa tahun nama dok beta mahita tu Betlehem amuna kadamang dainang hita na sa keluarga di tengah-tengah ni keluarga partohonan rabdo aka keluargata yanakota dohotita di obason patujuhon lasni rohata nangpe di partikian on sasitongna dua suasana ni pakkangulhonota di ngulun di parhuriauta di minggu-minggu advent de behitan waeng minggu-minggu pangaradion mano gunogu hita buat takas paradeho dirita laho majakon lasni roha marhite-hite haron itu hata Yesus Kristusi ala di bagasan pakilana songoni nunga los marlasni roha hita marningot mamestahon naung saud ro debata mabuak kaluau hita di bagasan Kristus Yesus jala malotae tong nakin adong ma moloro sudi sia pulono pala mahita jongjong di joloni altaron maka tidak kok kata ni dibata angguau manona hotita parjulu nanggo apala ayat nata jahai tahanguluhon
marhite pesta Natal tahun. Amin. So tunggu maku harta Senin nolos maku masuk ini. Asal majongjong nakin dijaha jalas doro aku nakin nungatar une sudi majaha di hata bataki. Anggo tiki latihan nakacalo siton makana udokon takas jahamu suku kamu akan tumua nanggo apalah sian na ditajahoni hatani dibatai gebi jamita tu hita dohna tumangios. Ibu man no kartas nete. Dang saya binoto dang marnatal bita na tahun naro kan. Nanggo apalah natal tahun. Anong nabuhi menjamun marnatal hita tong tahun naro. Dong. Nanggo apalah on natalon. Ai tiano ni namo nangi do. Hanguluan ni nakin. Jala au gabe debatana ibana gabe anak. Ai dang adong naso tarpatu pa debata. Ima hata debatana hujahon nakin. Parjulo mama kanguluhoni. Ahana tajahan nakin. Parjulo mahita marningoti. Asa adong pakorhon ni perayaan dohot ibadah Natal nata patupa sabor nginon di parsauran keluarga ni parhalado partohonan rap dohot aka keluarga tabi. Kamanginang molo tabereng parjolo di enet bangsota di enet akan aporsia parsauran ni huria di bangsot tahun di tahunon hatani di batasian evangelium ni si Lukason arong na menarik na boy para tetehonota na parjolo ima ia evangelium ni si Lukason pada awalnya secara khusus dituliskan kepada satu orang yaitu Theophilus. Lukas mencoba menuliskan karena ada seorang yang terhormat ketika itu yang sedang belajar tentang kekristenan dan porsia do betu debata dan porsia do betu Yesus Kristus alai takas tongon makasiolhon manakasi taringot tu barita naulii na sangap jalato tu nama mora ubay nabui di soson ibana tu si Lukas di bagasan si hol ni rohana manakasi taringot tu Kristusi asa tung dapot di ibana detail taringot tu barita nauli. Lalu Lukas mencoba menuliskannya runut dari sejak pertama bagaimana menceritakan kisah tentang Kristus Yesus Tuhan. Jala Theophiluson di surat di sejarah gereja ia guar nomor lapatan sahabat Allah ali-ali ini dibata. Alanis yani boy malas hanguluhonota nasa nama jalo hatani debata tarmobi na sinraton ni si Lukas marite evangelium si Lukason sudena tumangihoni sudena majaloi ima aka ali-ali ni debata. Sahabat-sahabat Tuhan. Orang yang merindukan, yang haus mengetahui tentang kisah keselamatan di dalam Kristus Yesus. Multajaha di ayat sada di evangelium ni si Lukas bidusadai wadoi di pabotohon bagi siapa menjadi penerima tulisan Injil Lukas. Jalan paduahon dihamuna kamanginang hita songon aka parhobas ni debata diragam ni nabui dapoton ni akan aporsia di tahunon marhite-hite hatan di debaton secara khusus tu hita aka partohonan tu hita aka naposo doh pangulan di debata adong piga-piga hal na huuji nama carikot tu hita aka partohonan aka parhalado aka nama jalo ulaon nasihat Tuhani sebagaimana ayat ke-15 ini adalah menjadi akhir dari kisah cerita kelahiran Kristus di Bethlehem menjadi bagian pangujungi sian kisah hatutubun itu hata Yesus Kristus dung roh aka suru-suruan madapoton aka parmahan songon pinabuana di ayat na pawaluhoni. Jadi adong mamarborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida ido na inapoton ni aka suru-suruani jala di pabotoh tu nasida sada barita nama sebalga.
di pabotoho tu nasida nunga sadarion nunga tubuh di hamu di hutan isi Daud ima Kristus Tuhan. Lalu apa yang menarik dari kisah ini kemudian kita mengambil ini menjadi tema Natal seluruh orang percaya umat Kristen di Indonesia di tahun 2024 ini. Terumbo bima dihita ke parhalado. Amang inang dung di jalo nasida barita naulii dung takas di boto nasida na pinasa ni suru-suruani dungi masih padoham manasida ima kaparmahani nang mabigi barita siya suru-suruani beta mahita tu Bethlehem taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani. Na parjolo siya niya kamanginang berengota dung di begenasida buah-buahi, dung di begenasida baritai, pitor tuturo nasida, maka prosiai baritai. Ay takas ridok konakin di ayati, ay taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani. Jadi mangojar rohani sini borhat tu Bethlehem yang mendorong mereka pergi ke Bethlehem untuk melihat apa yang diperkatakan oleh malaikat itu kepada mereka adalah imannya, haporosyaun. Hiaro adong mabigi berita hamu sianaka halak di sana dong nama saninda. Olodora gabi ikat rohata lau tusi alai ikat ni rohata ima naing mama manakasi tohodo manang nadang. Alai angko aka parmahanon niojar ni haporosyaun nasida borhatu Bethlehem. Mereka sangat meyakini apa yang disampaikan kepada mereka dan itulah yang menggerakkan mereka untuk berangkat pergi ke Bethlehem. Nah pada tahun takas dia tu nasida mereka sangat mengerti bahwa Tuhanlah yang telah berbicara kepada mereka. Keyakinan bahwa Tuhan yang berbicara meyakinkan mereka untuk pergi bergerak menuju Bethlehem. Jalan patuluhon Jojo tu Bethlehem ima Jojo lau pajupang do Tuhani. Amang inang Bethlehem takas do di surat di wiltai isna kita hemajahon turpuk nai tahe mi kalima isara 12. Adonggo jahon nak kini. Amang situasi semeng kan? Takas do dokon di 5 di Mika 5 ayat sadai alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet metu dohonian anggotung pola jujuron tuakahu tamar ribu-ribu di Juda. Dia kota kecil yang tidak diperhitungkan, tapi kemudian menjadi kota yang diingat, kota yang terus dikenang, kota yang terus diperbincangkan sampai sepanjang zaman tidak pernah dilupakan Bethlehem. Kenapa? Karena di sanalah telah lahir Mesias, anak Allah, juru selamat. Bethlehem yang tidak ada apa-apanya, tetapi ketika Kristus hadir lahir di sana, maka Bethlehem yang tidak ada apa-apanya itu menjadi sesuatu yang besar, yang megah, yang diingat dan yang dicari semua orang. Siani ahadun lagabi jamita tihita kamanginang, apalagi hita dihorong di keluarga ni partohonan, parhalado, parhobas, pangulan ni debata di tongok-tongan huriato. Na parjulon yang dohonon na hita kamanginang, buhado hita. Sapala nong dipilih debata, sapala nong ditoro debata, sapala nong diparar debata hita gabi aka ula-ulana di tongok-tongan ni hurianai. Adong naikon adul takas berengon ni huria, sian ngulu ni akan aposo ni debata ima, iko mangul di bagas akaporosya. Imannya, kepercayaannya harus menjadi yang pertama dan yang teratas dari segala hal di dalam kehidupan. Ini sangat penting. Bohado hita di bagasan ngulutaon tarida kamanginang haporosyaota yang menggerakkan iman kita, yang mendorong iman kita, yang memampukan kita untuk melakukan
segala hal di dalam kehidupan kita. Jujur dia kajami tahu dok kosongonon. Adong ko hala na boy berengo tarap mangulahon silahonon na alai dua motivasi yang berbeda yang mendorong. Ada orang tidak pernah lelah mengerjakan pekerjaannya, tetapi didorong oleh kekhawatirannya akan hidupnya. Alani biar ni rohana di ngolunai, gak bilang di boto loja. Alani biar nama mereng ngolunai, gak bilang di boto macohot, karena kekhawatiran ketakutannya akan hidupnya, dia tidak pernah berhenti untuk melakukan apapun. Tapi ada juga orang yang mengerjakan semua pekerjaannya karena dia yakin, dia percaya, dia dipelihara oleh Tuhan di dalam kehidupan. Los idona perlu patar berengon ni huria, berengon ni ruas ni huria na pinasaan di batatu hita, songon aka partohonan hita, songon aka parhalado hita, songon aka keluarga di parhalado hita, terlumobi nadong di hakayu beci jantungon. Satu hal yang jelas dilihat oleh warga jemaat dari kehidupan para pendetanya, para sintuannya, para keluarga-keluarganya, istri, suami, anak-anaknya adalah mereka memancarkan sebuah iman, percaya, keyakinan. Jangan pernah sampai terbaca dari diri, dari mata, dari gerak tubuh hamba-hamba Tuhan keraguan, pesimistis, ketakutan, kekhawatiran. Pabereng aka parmahani dung di jalo nasida barita nauli ni ojar ni haporsiona masih pardohan nasida beta hita lao tu Betlehem. Mereka bergerak bersama, lalu mereka dalam keyakinannya pergi ke Betlehem. Rani di momentum Advent dok Natal ni parhalon kode honok tu dok kamanginang unang ma boy tarjahan ni ruas ni huria sian akan aposo ni Tuhani, sian akan marhalado di tengah-tengah ni huriai, kecemasan, kekhawatiran, keraguan, pesimisme. Sekali itu terbaca mereka, maka mereka pun menjadi ikut menjadi lemah. Alani do saya hurok konang di jamita. Pabotohom mapos ni roham tu halak, asa marhite-hite pos rohani halak. Alai pabo amatu di bata nasa holsoni roham, asa di pargugu di bataho. Oh tu dong andal di pabo-pabo holsoni rohana lah, sudah memang holsoan. Asa pina boto-boton, kita musei madokoni, padita musei madokoni, situa musei madokoni. Neng hubasan ni huria makaulaon, los paditai musei madokon. Asabino to boy sau tan nok kedua no ninna. Roma si rua si mandokon la susau di ninna. Maka harus iman kita itu. Mole hita pe nunga songoni bohana ma ruas ni huria na pinasani di batatu hita naik kon parmahanatai. Napa dua hona kamanginang ikot takasta tusi. Kita harus jelas mengerti bahwa Tuhan yang sudah berbicara kepada kita. Ya kok kaprosiat tadi. Jalan mola nunga debatana makata hotu hita. Allah yang sudah berbicara kepada kita, kita harus yakini perkataan itu dan kita harus berani untuk melakukan apa yang telah Tuhan katakan kepada kita. Ayang gosian logika songon dauro konakin ahama Betlehem. Dari namanya memang kota itu adalah rumah roti yang pada zaman itu tempat itu penghasil makanan roti, tapi cuma sekedar itu. Tidak ada sesuatu yang lain yang bisa diharapkan dari Betlehem. Tapi ketika mereka tahu bahwa Tuhan yang berbicara, debatado makata itu sudah marite suru-suruani nunga tubuh si sabor nginon si palua di hamu. Lalu mereka tahu, mengerti bahwa itu Tuhan yang berbicara kepada mereka, maka mereka saling mengajak untuk pergi ke sana. Hita pe kamanginang, songon akan aposo ni Tuhani. Kita harus sungguh meyakini bahwa Tuhan yang sudah memilih kita, Tuhan yang sudah menetapkan kita, dan Tuhan yang sudah berbicara kepada kita, menyuruh kita untuk mengerjakan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Komparani do hita maka nguluhon mangulahon
nasa nong pinasahan di bata hita. Jadi dia do implementasi masih beta-betaan tu Betlehemon nai berengota sabor nginun nakamaina. Nunga takas naki di pabotohon isedo sida potonon ni parmahani di Betlehem. Ima Yesus Kristus Tuhan si paluai. Ise sida potonon na sida ima Kristus Yesus Tuhan si paluai. Atong ahama ingotot ta songon aka panggulan ni huria marhite-hite padohani. Bohado hita songon aka naposo ne di bata. Lam margogo songon aka parmahani masih padohan na sida jala masih beta-betaan asarap na sida borhat tu Betlehem. Hita be iko gabe aka pangula naposo ne di bata. Naung takas maboto hata di bataro na pinasana itu hita mabeta-betai sudah halak asa olo pajupang do Tuhani si paluai. 2024 tahun yang lalu Mesias itu lahir di Betlehem. Tentu sekarang kita tidak lagi ke Betlehem untuk pergi. Tapi ada ajakan yang harus kita kerjakan, yaitu mengajak orang untuk mau berjumpa dengan Dia, Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat si paluai. 2024 tahun nasalpu nunga tubuh Tuhani di Betlehem. Alai nuaeng di dia mah boy jupangan ni halak Yesus Kristus nong tubuh. Tentu ikon haporosiata do di parsauran. Ima di parsauran ya kana porsia, di parsauran ni huria. Bohado tabereng nuaeng parstitutur ni akka nama dok hala Kristen ibana. Nama dok na porsia tujuan Yesus ibana di parstituturna do di sihol ni rohana lahu pajupang do Tuhata Yesus Kristus. Kebetulan IP Sidung di Patupa Huriata HKBP Sineri Gudang HKBP jala di hata parjolan idokon ipur HKBP naung terpilih tu 2024-2020 lalu ima bahwa kita harus bersama-sama bergumul amangina. Dari segi kuantitas saja warga jemaat HKBP sampai tahun 2024 secara nasional dari seluruh jumlah warga jemaat HKBP yang datang, yang hadir, yang mau berjumpa dengan Tuhan melalui persekutuannya, marhite parsauranna hanya sebesar 35% dari jumlah warga jemaat HKBP. Lalu malau taberengi tutoru satu tingkat huria las berengota mang di huria tadi HKBP Cijantungon. Lalu kita bisa melihat berapa persenkah dari yang menyatakan dirinya menjadi orang percaya, menjadi pengikut Kristus dan menjadi warga jemaat HKBP Cijantung ini yang selalu rindu untuk berjumpa dengan Tuhan dalam kehidupan. Atau songon akan aposo ni Tuhani hita, songon akan parhalaru ni Tuhani hita, tugas tama masih padohan, masih beta-betaan, lahom mabeta-betain nasida. Opui epurus madok di tahun 2025 pinomat nian 50% sian ruas ni HKBP yang seharusnya 100% dari warga HKBP harus terus bersungguh-sungguh dan rindu berjumpa dengan Tuhan melalui persekutuan-persekutuan. Alai dokon nasida nanggo apalah 50% yan di 2025 lam hehe ruas ni huriai masihol pajupang do Tuhani maritia kapal soran yang mau bersungguh-sungguh, yang mau berjumpa dengan Tuhan. Ini songon na parjulo na kit. Bohado hita songon na kanaposo ni Tuhani, songon parhalado ni Tuhani. Boy mangalehon pos ni roha, memberikan keyakinan kepada mereka, memberikan semangat kepada mereka supaya mereka mau terbuka dan tertarik lalu membuka dirinya mau berjumpa dengan Tuhan. Ini ikut dari penebar keyakinan dohi, penebar semangat, penebar sukacita.
Unang gabe lam sumurut las ni roha, lam sumurut ringkas ni roha, lam sumurut nang semangat ni halak. Tarlumobi mariti aka naposo ni Tuhan. Aw kamanginang dia kapartudian sampai suku do biro personal yang ni HKBP. Ada enggak di aturan kepegawaian HKBP ketika ada pelayan-pelayan HKBP, terutama ketika menggunakan media sosial justru merusak citra gereja di mana dia melayani? Lalu biro personal yang menjawab, sesungguhnya ada aturan kepegawaiannya. Maka siapa pendeta, siapa pelayan penuh waktu yang justru ketika dia memberikan berita-berita di media sosial yang justru bukan membangun semangat, membangun keyakinan, membangun kesungguhan warga jemaat untuk semakin cinta kepada Tuhan melalui persekutuan gereja HKBP, dia seharusnya mendapatkan peringatan. Apalagi dia ketika perpudion, udah kematu kita kamanginang, ada ngutung ni di kita. Adakah dampaknya kepada kita selain membuat orang semakin jatuh, semakin membuat orang terperosok, semakin membuat orang menjadi lari? Alani bijak mah, terutama ketika kita menggunakan media elektronik, media sosial. Saya dong maka parhoba stok nama bigi jami tahun. Kita pe. Tapa buah-buah mana nama bekalak gabe lambar situ tu. Lambar kasiolhon pajupang do Tuhani. Unang sahita, unang sahirahita na sumitong. Ape aha mautung ni. Gadi ada mabahid lam gali jolma. Dia tabereng amanginang, molo tabereng doi di tengah-tengah ni parsauran ni ngulu ni parhuriauton. Doko nakin bohado asalam marharinggason jolmai olo pajupang dohot debata, pajupang dohot Yesus Kristus di tengah-tengah ni nguluna. Semakin jarang orang berjumpa dengan Tuhan, maka itu sangat mempengaruhi pola kehidupan sehari-harinya juga. Mengapa semakin banyak terjadi perilaku-perilaku yang buruk dan yang jahat di tengah-tengah dunia ini? Percayalah, itu karena mereka semakin jarang berjumpa dengan Tuhan. Masa akapar kilon, masa akapar badabadaon, masa akapar salisian, di tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni persauran masyarakat, di tengah-tengah ni ngolu ni bangsa dan negara. Mengapa itu bisa terjadi? Karena efek tidak pernah berjumpa dengan Tuhan akan menghadirkan krisis dalam kehidupan keseharian kita. Aidang tapasiat, dang dipasiat jolmai Yesus di bagasan nguluna, gariada gabe isena siat di bagasan dirina, ima si bolisi. Gabe gudang majolma si bolison, sapero si bolisi, ngau si bolisa jolmai si bolis ni. Enggak, kalau kita mau mengakui dan kita mencoba mencermati itu akan menginang, ya itu efeknya, itu dampaknya. Mengapa dunia ini semakin buram sekarang? Mengapa manusia ini semakin egois, semakin berani melakukan hal-hal yang jahat, yang buruk? Karena semakin banyak manusia ini tidak mau memberi dirinya lagi untuk berjumpa dengan Tuhan. Dang dipasiat Yesusi. Alanido di tahun 2025 neng roon di Goari Huriata HKBP do tahun transformasi Huriata melakukan terus perubahan. Amu akan itu tenami nang purna bakti te baru berek kamu teh mamuka ruas ni huria hamu di sijantungon dungi calo situa hamu dungi situa hamu marhoba samu nuang purna bakti ngadong namuba di huria tahun terjadi perubahan pasti terjadi dan sangat banyak terjadi perubahan. Lalu yang perlu kita lihat ketika HKBP di tahun 2025 akan datang mengatakan gereja harus terus memperbaharui dirinya, harus melakukan perubahan, tentu perubahan ke arah yang semakin sempurna. Anggona jolo, ya. Songo nama nari pari tahu tu baidu, hamuna jolo kan, tuh mak marsulu-sulu nama main kan, gunakanlah dayung yang ada. Tapi sonari melolau kita tahu tuba, ngarong speedboat, ngarong kapal sera kapal pesiar. Ngarong feri,
nguna julu hingot dapat tiki kuliau bahwa terlambat iba sia tomok babar borngi me sidang bu menyeberang tu aji batang go sonar nga udah kian ya arong go tu baligi arong go tu aji bata arong go tu 3 ras na gudangan maeng. Artinya itu juga bentuk perubahan itu. Lalu kita melihat begitulah terjadi perubahan-perubahan dalam kehidupan kita. Lalu bagaimana kita melihat perubahan itu? Harus kita gunakan memang membawa gereja, membawa pelayanan dan persekutuan itu semakin deras, semakin cepat. Alanido di subtema ni Natal tasabolnya didokon hobas tunasa ulaon nadingga. Satu rumus yang mau saya ajak kepada kita mangina. Sudido hita panortor te nang pe sudah sudi malo. Hubo to manortor yang malo manor. Ali tortor na bagak ima tortor molona sarupa ahar teh urdotna. Tortor na bagak berengon ima tortor molo manang sadia gudang penama nortori ale urdot ni nama nortori sarupa. Jala somalna nama bahen urdot ni tortor panortor ni gabe saurdot ima isi di jolo nama nguluhon panortor. Jala samalo-malo ni na dijului mangulu partortor ni onggo soradido na dipudina manghutul urdot ni tortori la sorongo gunani hamaloni na manguluhon na dijului. Alanido anggosian pesta Natal tadi tahunon di tahun 2024 ton namar lasni roha ita mames tahun marningot haluau nang pinatu paling dibata di bagasan Kristus Yesus buhama hita kana posan itu hani parhalan itu hani rap do keluarga asalam mangerbang pakubasyo di tongah-tongah huriat hakai bisi jantungon asa songon nama nortori mahita sarupa ma urdotta diaka perjalanan di pakubasyota di tahun 2025 naneng rohon. Ai holan marasing urdot ni nama nortori sur sarma panortorni. Atong sadama panortorota sarupa ma urdota asalang ruas ni kuriat tabe las mangihuton sude panortoron pangurdoton ni parhobas parhalado rabdo keluarga. Tapi orang juni adong go turu salah kita nah hadirot konsumsi seri pada hari teh konsumsi di sukuna langsung adong ko 500 teh 300 ya mekoma nah 300 salah kopi hita memberikan gerak yang sama derap yang sama maka 6.000 jiwa warga jemaat AKBP Jantung akan terpengaruh dengan gerak kita. Rapi tatu siamun das dohok mana sida tu siamun rapi tatu habirang dohok mai tatu habirang kali hola dibereng sare tu siamun sare tu habirang terdohonon nama dia do hitono-tono tu siamun do manang tong margugu mahita songon nani dok ni hata di bata di bornginon beta mahita tu Betlehem adong di si haluaon adong di si lasni roha tato gihon ma marhita ragam na kapakobasyot taipe sadok ruas ni huriatai gabelos dapotan haluaon lasni roha di bagasan Kristus. Amin martangian mahita. Moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Di pasu-pasudo kami akan aposomon. Akan naong pinasupasumon gabe ula-ulam di tengah-tengah ni pakobasyon di tengah-tengah ni huriam hakai bisi jantung. Rab doa kana tua nami nang jumulu siak kami mangulaon aka ula pakobasyon ni. Nang pasidukon ulaon nasida. Lasi turuhan nami. Rab kami di tengah-tengah ni parsauran pesta Natal sabon ni. Pargugoy mahamilah makanguluh katami Tuhan. Sana kami piakan aposomon akan nahina holongan mon. Gabi aka ali-alim mahami. Gabi aka yarakomu. Gabi dapotan lasiro hami hat mariti hatam barita nauli. Jalasianima Tuhan. Gabi sibuan lasniroha. Sibuan dami. Sibuan ulup-ulup nang ngulu nami. Songon aka parmahani. Majakon si paluai gawe borhat nasida tu Betlehem jupangan dohot Kristus Yesus na babak kaluani na kami pinang dapotani gawe ula-ulam mahami Tuhan lahom mabuan torop gadiada saluhut ruas ni huriam secara khusus na adong dihakap si jantungon gawe hehe meringgas ni roha
marsitutu marlas ni roha olo majuk pakoko kebita dapotan haluaon las ni roha nang nasida atau pasu-pasu mahami akan aposomon akapar haladomon rabdo keluarga asa marititi hasadaon hasaurdoton nami gabi ima kerak naum balga gugu nalam marsitutu boy lam mabeta-betai makara mabuan sadok ruas ni huriam nang pinasa mi tuhami dapotan las ni roha mari sadok par saur pakubasyon di tengah-tengah ni huriam hakai bici jantung tu tikin neron pasu-pasu ma par soran nami sabor nginon gabi las ni roha di hami jelas sangapon diho pasu-pasu ma nang sudi panitia nang makalu jahon para dehon ulon namion asang nasida be Tuhan gabi dapotan pasu-pasu nasyaku dungsun ulon nami di bagas Ceromon urutan nami dope ulon ramah tamah pasu-pasu manangi pe Tuhan sahro di jungnan non gabi gok dami dolas ni roha tong moliati madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan usabaw kayu matangiang do pamujian nami amin tapuji matuhata di nama redehita tabasama peliata dua kantong
ama peliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di buan wagijang, hodo harruan isaluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi wap nahucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asahu parasya kami pilihan non. Pati bulo na rajaom di tongah-tongah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita sumabahot tangiang hato patay. Alia manami na di banagija. Sai penerbadia magwarmo. Dosa ni dong alamar dosa Tuhan. Guna kami tu gihon bangun Tuhan. Ai hola pun harajau. Dohot agugo. Rodi sangapun sale. Sai didongani asini rohani tu ata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi perbadiai mahamu saluhutna. Selamat Natal Madita Saluna. Las pinasa matu panitia laho manguruti ulota. Marsi parsauran dami mahita di hudulat tabi. Damang dainang nunga sae parsarata di bagas joron itu hanon mangido mangelek kami sian panitia asa unang pitor mulak kita tu bagas tabi asa martabata balas ni rohata wata kami doha muna saluhuna damang dainang asa rak mahita turut tu aula marlas ni roha may tanisi di padade hami do songon ay si tio asa boy makorhon gugana baru dita asa martabata balas ni rohat tadi si rak mahita makalason pesta Advent Natalta di Borenginon songonima sian hami gokon manang otangan tuhita saluhuna pinangido ma tu sudah hita panitia asa marpungu mea hita stoki di ruang konsistori. Sudah panitia asa udur mahita tu ruang konsistori. Mau lihat ya? Tes inang situa borlubatoruan inang es nabitupulu inang G borusinabela inang SJ borusinaga asa diurupi jo mangetong pilihan ala calo situa tahun mengatur sudi ulota. Oh pak nakini simse tahe. Asa tahu rupi jo amang situa TJ Siregar amang situa M si majutak do amang situa STP. Si Torus do amang situa S si majutak. C Johnny. Salaman do. Apalagi nang marliturgi kono kurang ulon na meno.